morning, good afternoon, good evening, depends where you are watching me from, my people. You are highly welcome. My people, things dey happen o. Married women out there, una need to be prayerful because wetin dey happen, I no understand. We see Yul Edochie and Judy Austin. How Judy Austin take come, take break that marriage. We still see Joy now with Mary. Mary wey get house, na im husband come dey accuse. No be even the side chick o. Na im husband come dey even dey accuse say na Mary na im kill unborn child. My people, things dey happen, eh? Women out there, you need to be prayerful because I no understand how devil take dey fight marriage, my people. I no understand. I say make I feke waka for social media. Now I see this one of our sister, this thing, say Joy sister come out, come expose Joy. Now I say no, only my ear no hear this one. I need to bring am come to my people, make my people still hear say Mary no be kill Joy pikin. Na Joy, my people. Make I just put am how, make I just play the record, my people, how Joy sister take come out, come take expose the sister. Joy cousin sister, na im come out, come expose Joy, my people. Things dey happen o. Married women out there, make una be prayerful. I no understand wetin dey happen again, my people. Things e dey happen. Abeg, help me share this video, like and comment and drop your comment, my people. Things e dey happen. Ewe, my country people, make una come hear tori o. Joy sister don come online, come open Joy nyash, my country people. Come tell us the details about Joy family, my country people. This Joy sister wey dey talk so na Joy step sister na im be this one so, my country people. Mary, e don come tell you say this one no be the time wey you wan take dey cry o. Make you clean your eye, make you shine your eye well well, because Joy write for time say na wetin no be Joy own, na im Joy dey collect dey go. E come let us know how Joy take collect another person husband, collect am finish, show that woman shege, my country people. Before Joy mama born triple for there, before the man eye come clear say na Joy mama na im follow am dey house o. Until today, my country people, say the man no get any love for the Joy because e no know the time when Joy mama take born those three children for am, my country people. Shebi una don see am say no be ordinary hand na im Joy dey use for Lemon. Una don see am say no be ordinary eye Lemon take dey do wetin e dey do o, my country people. No be small matter o. This girl talk carry there say na so Joy go still do am. Before Joy go born put for there finish, before Lemon eye go clear, before Lemon come know say na Joy na im follow am dey house o, my country people. Say make Mary wake up o, make Mary open eye o, make Mary stop to dey cry o. Anyhow e wan take waka, make e waka o, my country people. No be small thing o. Make I no too talk too much, my people. Make una listen to the way Joy sister take come live video, come take explain to the world say see the kind person wey be say Joy be. Now now, my country people, the online in-laws, dem don ready to take this matter to another level, because the way Joy and Lemon take oppress Mary, I see say Mary no get anybody. E really touch everybody, my country people. Anyway, my country people, Mary, this one no be the time wey you wan take dey show love o. E don already show to you say Lemon, e no get that single love for you. E don show you. I no know how dem wan take demonstrate am to you for that house, say dem no want you again or dem no love you again. My country people, make una talk to Mary o, because now na Mary need to leave that house o, before something wey be say we no need to hear, na we go come still dey hear o, my country people. No be small matter o. Make una go hear wetin Joy sister come talk today, my people. If una hear am, una go really know say Joy, my country people, no be small matter o. This matter, e carry weight o. Anyway, my country people, make I leave una, make una listen to the way Joy sister take come open Joy nyash. Take get these three children. Jesus. So im mama dey do juju well well. Before person go born pikin, e go say e no know the time wey e take born them. You understand? Jesus. If I talk say the man no get grown up children now, the man for don die. I dey tell you, na the children dey sustain am, even as e dey sick, the children. Joy dey tell people say papa travel abroad. I say, see this one. Ha! Person wey dem born for Igbe hand, what do you expect? Igbe na all those people wey dem dey dance Egwose. Egwose na Benin for Ishan na Egwose. All those white people wey dem dey use chalk dey dance. Dem say na grandmama reincarnate Joy. The woman be dey do juju well. You see, this Lemon and the Mary own small to compare to wetin my auntie see. That's my uncle's wife. Jesus. You say Mary own small. That one wey Small. Wait. See, this one small to compare to wetin that woman see. Jesus Christ. I dey tell you, this thing small. You see, they have brother, they have brother wey dey outside. That one sef call me, come dey tell me whether I still remember wetin dey play. Joy have brother. His step brother, yeah. The step brother, yes, that one come call me, say whether I dey see wetin dey happen for Nigeria. Well, how me? Say me I dey Nigeria. I say yes. Say me I dey Nigeria like some months now. Guess wetin that one tell me? He tell me say whether I no see say na the same thing still dey play back again for the family. Generational curse. Say whether me I no know say na the same thing still dey play back. I say yes. He say, but he only say their mother bring their mother was before the man realized that they don born three. That's just it. And na the same thing wey happen to Lemon now. Before Lemon go know, he go don get children for Lemon. That's just it. So the half brother come dey shout, come dey talk to me, say, you no see say na the same thing dey play. I say me I see am, but I no even know because I don block her. I no know, me and she no dey talk. And right now, you know say me I dey talk with bloggers. He dey try to shut me up. He go dey tell people say make dem come warn me. Eh? She come warn me herself. Na she I want make she warn me. No, na here Joy dey threaten everybody. Person wey dey threaten people, na him no fit do abortion. Say how he say he get belle. Send people to me. Let her warn me. Make she come stand for my present talk, make I know. But she no fit do it. She know where I dey live. She know my, make her come. If anything happen, may wait now. Wetin, this one no be the first abortion now. This one no be the first abortion wey I go say. The one wey she don do, nko, wey she do before she born this one, Joy dey find where she go take get children. That's just it. E no dey come Lemon house say e love Lemon too much o. E come Lemon house just to remove Mary, just to destroy the marriage, just to dey collect that 500,000 wey Lemon don come expose say I dey give online. I dey give five. Then na Lemon mouth go kpai am na. Na him mouth no close. Talkative. My own go be 1 million. Na im make Joy enter o. You know be say you love the boy. Make una watch out. No love there. Na the boy money fine, and they don say am say na small boy. Why she never? Una no ask am why she never marry since. No man dey. 40 years. 40 years. Two men don come do interrogation, collect list. Dem collect our list go. No one, dem no return. Two, the one wey me I know, wey be say two or three collect list, dem no come. The other one sef send us, we go cook food that time. Una cook food. Oh God, God have mercy. Mama, I come Nigeria, dem dey tell me say my sister wan marry. I feel say marriage don stay. Now we prepare food, do everything to wait for our in-law. In-law no come. Eh? In-law no come. After the rice and everything. After I don hear the story of the mother pass, e no come. No one no come at all at all. The other two collect list. We no see am till today. Na Lemon na you come see banker. Wait, I wan ask question. Wetin be Lemon brother own for inside? Wey you dey support Joy? Wetin dey sup for there? Hello? So you know wetin be say person cook food finish now. Dem no dey hear. Wait, they don't see person. So that one sef, you come dey say I no go forgive her, I no go forgive her. You hear wetin I ask? No. The Lemon brother now wey come dey Joy side now, dey say Lemon must marry Joy. Wetin dey sup for you? Person? I don't hear wetin you talk, sorry. Wetin dey wait? Lemon brother wey come dey support, wey come dey support Joy now say na our wife. Wetin dey sup? Yes, Alex, Alex. My people, una don hear am. Things dey happen for this life o. Hey, things dey happen. Person wey no get husband now, side chick. Na husband come join side chick, dey fight him wife. Na say na him wife na him kill side chick pikin, my people. Una hear am for Joy's sister, him cousin sister, how e take come out come take explain am say na the thing wey him mother do, make take remove him aunty for him husband house. Na the two Joy still dey do Mary now. My people, I no understand o. Women out there, una need to be prayerful, una need to sharp and be prayerful, my people. Things dey happen. I no want make I talk too much, eh? Because I no understand, my people. How husband will join side chick, dey fight your own wife, e love you wife, e honey wife, e sweet life, e wife wey marry with all e heart. E dey join side chick say dey fight e wife, my people. This one no be ojuju, my people. Abeg, make una share this video. Thank you for watching. Subscribe and see more video, my people.